Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel ini, tonton sampai selesai agar paham apa yang kami sampaikan. Inilah 9 senjata yang digunakan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam untuk perang. Kira-kira apa saja? Simak terus video ini. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memiliki beberapa senjata yang beliau gunakan ketika perang melawan kaum musyrikin. Lantas apa saja senjata perang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? Berikut 9 jenis senjata perang Rasulullah seperti yang dirujuk pada buku Al-Wafa, Kesempurnaan Pribadi Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam oleh Ibnul Jauzi. Pertama, baju besi. Ali bin Abu Thalib berkata, baju besi Rasulullah berjuluk Zulfudhul. Jabir bin Abdullah berkata, Ali bin Al-Husain memperlihatkan baju besi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kepada kami. Ternyata baju itu adalah buatan negeri Yaman, tipis dan mempunyai tali-tali pengikat. Jika tali-tali itu dipasang maka baju itu nampak gagah, tapi bila dilepas maka baju tersebut jatuh ke tanah. Hadis riwayat Ibnu Abi Syaibah. Kedua, pelindung kepala dari besi. Anas bin Malik berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam datang pada Fathul Makkah, pembebasan kota Makkah, menggunakan pelindung kepala yang terbuat dari besi. Hadis riwayat Bukhari dan lainnya. Ketiga, tombak. Anas bin Malik berkata, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memiliki sebuah tombak atau lembing. Beliau menancapkannya di tanah, lalu sholat menghadap tombak itu. Keempat, busur. Ibnu Abbas berkata, dalam perjalanan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkhutbah pada hari Jumat dengan berdiri sambil memegang busur. Hadis riwayat Abdurrazzaq dan Tabrani. Kelima, pedang. Pedang yang dimiliki Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjadi simbol keberanian dan kekuatan yang beliau gunakan dalam pertempuran. Pedang ini juga mengukir sejarah kemenangan Islam. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mengatakan bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menggunakan pedangnya yang memiliki julukan Zulfikar ketika perang Badar. Pedang itu pula lah yang beliau mimpikan pada perang Uhud. Hadis riwayat Al-Haytsami. Ibnu Hashim berkata, Ali bin Husain memperlihatkan pedang Rasulullah kepada kami. Ternyata gagang dan 2 gantungannya terbuat dari perak. Lalu aku menghunus pedang itu. Ternyata pedang itu tipis. Sebelumnya, pedang itu adalah milik Munabbih bin Al-Hajjaj As-Sahami yang kemudian diambil oleh Rasulullah pada perang Badar. Hadis riwayat Ibnu Abu Syaibah. Keenam, bendera perang. Dari Abdullah bin Budairah dari ayahnya bahwa panji perang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berwarna hitam dan benderanya berwarna putih. Aisyah radhiyallahu anhu berkata, bendera perang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berwarna putih, sedangkan panjinya berwarna hitam, terbuat dari potongan kain Aisyah yang bergambar pelana unta. Hadis riwayat Ibnu Abi Syaibah. Ketujuh, tongkat panjang. Ibnu Abbas berkata, membawa tongkat termasuk di antara tradisi para nabi. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mempunyai tongkat yang beliau sandari untuk berjalan, dan beliau pun menyarankan agar bersandar pada tongkat. Kedelapan, sangkur. Dari Ibnu Umar, ia berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menancapkan sangkur beliau di hadapannya, lalu beliau sholat menghadap sangkur itu, sedangkan yang lain ada di belakang beliau. Beliau melakukan hal tersebut ketika dalam perjalanan. Dengan dalil inilah, para amir atau pemimpin mencontoh perbuatan beliau tersebut.
Hadis riwayat Abu Awaanah. Kesembilan, tongkat komando. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memiliki tongkat komando seperti yang dimiliki oleh para khalifah saat ini. Abu Sa'id berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam suka membawa tongkat kecil. Beliau selalu membawanya. Pada suatu hari beliau masuk masjid dan di tangan beliau sepotong tongkat kecil. Kemudian beliau melihat bekas ludah di arah kiblat, maka beliau menggosoknya dengan ujung tongkat itu. Hadis riwayat Hakim dan lainnya. Ali bin Abu Thalib berkata, ketika berada di pekuburan Baqi, Rasulullah duduk seraya memegang tongkat komando, kemudian beliau tancapkan tongkat itu di tanah. Hadis riwayat Bukhari dan Abu Daud. Nah, itulah 9 senjata yang digunakan oleh Rasulullah ketika berperang. Semoga dengan video ini bisa menambah wawasan dan menambah kecintaan kita kepada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Itulah pembahasan dari Info Islam. Jika ada kesalahan video atau ucapan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Sekian saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.